Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, archipel maths de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une leçon, c'est la leçon 15, la leçon numéro 15 sur les quadrilatères dans la page 40, donc dans la page 44 et 45. Donc dans la page 44 et 45. Donc on passe à la page 44 pour commencer la leçon sur les quadrilatères. Les quadrilatères هما الرباعيات. Donc الرباعيات حنايا كاين الرباعيات اللي des quadrilatères spécial يعني خاصة عندها des caractéristiques عندها des propriétés بحال le carré, le losange, le rectangle, le trapèze, etc. Donc وكاين عندنا d'autres quadrilatères qui n'ont pas des caractéristiques et qui n'ont pas des propriétés. Donc les objectifs d'aujourd'hui, c'est reconnaître les quadrilatères. يعني المتعلم خصو يتعرف على les quadrilatères suivants. عندنا لو ريكتونغل اللي هو المستطيل، لو كاري اللي هو المربع، اللوزونج هو المعين، باراليلوغرام هو متوازي الاضلاع، والترابيز هو لو ترابيز هو شبه منحرف. تراسي اي ريبرودوير سي كادريلاتير، يعني غادي المتعلم خصو يرسم ويعاود يرسم هاد لي كادريلاتير. دونك on va commencer par le calcul réfléchi. On cadre par les multiples de 8 les plus proches. Donc هنايا خصنا لي ملتيبل دو 8. لي ملتيبل دو 8 هما بطبيعة الحال 8 16 déjà. Donc nous avons déjà vu les multiples et les diviseurs. Donc شكون هو le nombre multiple de 8 inférieur à 51 et le plus proche c'est 48. Donc c'est 48. Et qui est le plus grand que 51 et le plus proche, c'est 54. Puisque si on multiplie 8 par 6, ça donne 48. Si on multiplie 8, donc 8, pardon, par 8 fois, donc 56. Donc ça c'est 8 fois 6, on est 8 fois 7. بالنسبة ل 68 عندنا le plus proche هو 64 ou le plus grand c'est 72. بالنسبة ل 29 عندنا 24 puisque 24 est égal à 3 fois 8. وعندنا 32 بالنسبة le plus grand. 63 60 hein? Non 62 pardon 72 72 et ici 73 72. Donc هنايا le plus grand غادي ajouter 8 c'est 80. Donc voilà pour le calcul mental. On passe à je découvre. Je dessine هنايا ou bien le dessin ci-contre est composé des figures de figures géométriques. إذن هذا le dessin هذا فيه يعني أشكال هندسية. Colorie les parallélogrammes en jaune. Donc les parallélogrammes en jaune. Donc غادي نلونوا les parallélogrammes. إذن هما متوازيات الأضلاع. donc هذا متوازي أضلاع. donc غادي نلونوهم باش بالأصفر. Est-ce qu'il y a un autre parallélogramme? Donc هذا c'est un. Donc هنايا هذا كذلك c'est un parallélogramme. Donc ما كاينش عندنا اللوزونج هنايا. donc ce qui fait هذا c'est un parallélogramme. هذا راه كيشبه شويه اللوزونج المعين ولكن ce n'est pas un losange. donc هذا c'est un parallélogramme. Voilà un troisième. donc هذا كذلك c'est un parallélogramme متوازي أضلاع. donc شنو هما لي بروبريتي نتاعو؟ عنده كل chaque côté donc opposés sont égaux sont parallèles. كل زاويتين متقابلين متقايسين etc. donc pour
les trapèzes en bleu. Donc هذا c'est un trapèze شبه منحرف. هذا c'est un trapèze. هذا كذلك c'est un trapèze. وهذا كذلك c'est un trapèze. Voilà donc pour les trapèzes. En vert, on va colorer les rectangles en vert. Donc هادو بجوج ce sont des rectangles مستطيلات. هذا كذلك c'est un rectangle. Donc هادو il y a 3 rectangles. بالنسبه لهادو الى لاحظنا مزيان كاين واحد شويه ديال الفرق بين هاد لو كوتي كبير شي شويه، ولكن هذه سي ا كوز ديال لامبرسيون ني بلوس ني موان. ولكن هنايا اون فا لي شوازير كوم دي كاري. داكور سو سون دي كاري. اما الى جينا ندققوا مزيان يعني سو سون با دي كاري، ولكن لو بروبليم سي لا بريسيون لامبرسيون. Donc voilà tout ce qui concerne l'exercice. On passe à je montre. Je dessine un carré ABCD de 4 cm de côté. علاش عطاونا une seule mesure؟ عطاونا غير واحد لا لونغور. علاش؟ لأن le carré donc المربع il a 4 côtés qui sont égaux. Donc on va dessiner un carré en utilisant la règle. Donc on va choisir 4 cm. Donc 4 cm. Donc il y a 4 cm كتعطينا هاد la distance هادي. Donc voilà. إذا غادي نشوفوا شحال عندنا. Donc جوج 4. Donc c'est pas grave. Donc on va les tracer par la règle. Donc la même chose هنايا. Donc هكا. Donc هذا c'est un carré. Donc voilà, c'est un carré de 4 cm de longueur, ou bien de côté. Donc la deuxième question, trace ces diagonales. Donc on va tracer la diagonale. Et dans la diagonale, il y a le qatr. Donc ça, c'est la première diagonale, le carré. Et c'est la deuxième diagonale. Donc voilà. Donc la question suivante, il se coupe. Donc les diagonales se coupent dans le point I. Le point I. Trace un cercle C de centre I. يعني غنرسموا واحد الدائرة اللي مركزها O I et son rayon AI. Donc هنايا ما سميناش لو كادريلاتير. فوالا خصنا نسميو هذا المربع. Donc ABCD. إذا لو رايون تاعها AI. Donc on va utiliser d'abord le compas pour tracer. Donc on va tracer le cercle de centre. Donc centre, donc هنايا. Et on va tracer le cercle. Donc خصو يمر من الرؤوس ب4 بطبيعة الحال. Le cercle de rayon AI حيت عندنا les mêmes distances à partir de I. Donc voilà, donc هذا هو le dessin. بالنسبة la question suivante, compare les longueurs des diagonales. Donc خصنا نقارنوا les diagonales, est-ce qu'ils sont égaux? Donc voilà, ils sont égaux pour la simple raison. علاش؟ لأنهم ce sont des diagonales ديال le cercle. وحنا كنعرفوا les diagonales des cercles sont égaux. Donc ils sont égaux bien sûr. الأقطار ديال الدائرة donc هما أقطار في نفس الوقت ديال le carré. Indique. Donc هنا oui, ils sont égaux. Indique. Donc شنو السؤال؟ compare. Donc ماشي oui, donc ils sont les diagonales كنقولوا ils sont égales حيت مؤنث. Sont égales. Donc la question suivante, indique les angles droits
les angles droits يعني الزوايا القائمة du dessin obtenu يعني جميع الزوايا القائمة. دونك غادي نلونوهم وبيان غنسميوهم. دونك عندنا هادو بربعة سو سون دي زونغل دروا، حيت علاش؟ لأن لي دياغونال ديال واحد لو كاري سون بيربونديكولير، كذلك هادو سو سون دي زونغل دروا. دونك شحال عندنا لي زونغل دروا هنا؟ 8 ديال لي زونغل دروا. دونك عندنا دي ا بي، دونك دي ا بي، عندنا ا بي سي، عندنا بي سي دي، وعندنا ا دي سي، هادو بيان سور ديال لو كاري. وعندنا اللي جايين في الوسط عندنا بي اي سي، بي اي سي، ثم بي اي ا ولا ا اي بي، ا اي دي، ا اي دي، ثم دي اي سي، دي اي سي. دونك هادو هما لي 8 angles droits de ce dessin. Donc le deuxième exercice, dessine un rectangle EFG tel que EF est égal à 8 et EH est égal à 3 cm. Trace ces diagonales. ثم ارسم الأقطار. Donc هنايا on va tracer. Donc on va هنايا كنشوفوا بأن le point E هو le point qui est المشترك بين هاد جوج ديال الاخر. Donc on va commencer par le point E. Donc on va tout d'abord tracer un point E. هنا نشوفوا واش تقدنا 3 سنتيمتر ولا نبدلو البلاصه ديال لو بوين. دونك من الاحسن اننا نبدلو البلاصه ديال لو بوين. مثلا غناخدوه هنا، هادشي كيحتاج تخطيط. دونك ناخدوه مثلا هنا. دونك هذا لو بوين او، ثم غادي نحددو 3 سنتيمتر. دونك اون فا ديتيرميني 3 سنتيمتر. فوالا 3 سنتيمتر. اذا شكون هو اللي فيه 3 سنتيمتر؟ او اش. اذا او اف جي اش. اذا اف غتجي لهاد الجي. دونك هنا اون فا ديتيرميني 8 سنتيمتر. فوالا 8 سنتيمتر. دونك هنا غادي تجي هيجي لو بوين F. D'abord, est-ce qu'on peut utiliser le compas, on peut utiliser les carreaux. On va donc نرسمو غير بلي كارو. علاش؟ لان جا داكشي يعني ما نحتاجوش كاع لي كير، ما نحتاجو لا لي كير ولا لو كومبا. دونك سي تري سامبل دو تراسي. دونك هذا هو لو بوين جي. دابا اون فا تراسي لي دياغونال. دونك عندنا لا بروميير دياغونال هي هادي، وهذه سي لا دوزيام دياغونال. أقطار، لأن قالوا لنا في لا كيسيون تراس سي دياغونال. دونك فوالا تو سكي كونسيرن هاد لا باج. On passe à la page suivante. Donc le troisième exercice, complète le dessin d'un losange dont la longueur des côtés est 6 cm. Donc هنا خصنا نكملوا الرسم تاع هاد اللوزونج يعني على اساس ان لو كوتي نتاعو فيه 6 سنتيمتر. وحنا كنعرفوا اللوزونج عنده لي 4 كوتي sont égaux. Donc à l'aide de quoi? À l'aide de rapporteur mesure ces angles. Donc tout d'abord on va le tracer. Donc on va le tracer dans une feuille indépendante. نرسموه بواحد الورقه مستقله حيت هنا ما تقدناش 6 ديال السنتيمترات. دونك on va tracer هاد لو لوزونج خارج الكتاب. دونك هنا on va choisir 6 سنتيمتر. هذا هو. دونك هنا هذا هو لو بوين ا. دونك احنا حددنا 6 سنتيمتر. دابا غادي نطراسيو لو دوزيام اونغل. لو دوزيام كوتي كذلك 6 ديال السنتيمترات. دونك 6 سنتيمترات. نحدد واحد لونغل كيلكونك حنا ومن بعد نقيسو القياس نتاعو. دونك هنا فوالا. دونك هذا هو الضلع الثاني، لو دوزيام كوتي. دابا اون فا utiliser le compas, c'est mieux. Donc 6 cm. Donc هكذا. Et on va tracer l'intersection ديال deux arcs. L'intersection تاع deux arcs كتعطينا لو بوين bien sûr لو بوين هذا B. donc هذا لو بوين C وهذا D. وهكذا غادي نحصلوا على لو لوزونج. فوالا. دونك لوزونج parmi les caractéristiques نتاعو ولا لي بروبريتي نتاعو ان
les côtés sont égaux, les diagonales sont perpendiculaires. Donc la question suivante, à l'aide du rapporteur, mesure ces angles. Donc un de juge dit les angles qui sont égaux. L'angle qui est l'angle, ou l'angle qui est l'angle. Donc on va mesurer hadi ou hadi. Bien sûr, si on mesure hadi ou hadi, donc automatiquement on a les autres. Donc on va mesurer l'angle hadi مثلا. Comment? Donc on va utiliser le rapporteur. Donc là, donc on a 40, 41, 42, 3, 5, 46. Donc l'angle هذا 46 degrés. هذا تا هو غادي يكون 46 degrés. Donc le deuxième angle عاوتاني غنقيسو le deuxième angle à partir ديال هنايا. donc هنا كنشوفو بان عندنا 130 135 36 136. واخا هادشي كيبقى قياس تقديري، دائما كنقولوا بان هادشي ما كيكونش مضبوط. فوالا tout ce qui concerne هاد l'exercice. On passe à l'exercice suivant. Complète le dessin pour qu'il soit un parallélogramme. إذا هنا خصنا نكملوا باش نحصلوا على parallélogramme. Qu'est-ce qu'on va utiliser? Le compas. Donc c'est mieux d'utiliser donc le compas. أحسن طريقة باش ترسم متوازي الأضلاع يكون يعني بشكل مدقق. Il faut utiliser le compas. سهل c'est très simple. Le compas كيسهل علينا العمليات، بينما lorsqu'on utilise l'équerre c'est très difficile. Donc pour moi je vois comme ça. Donc هذا التقاطع هذا كيعطينا le point donc عندنا RS. هنا شنو عندنا RS donc نسميوه UV ou bien RSTU, c'est pas grave, UV. Donc هذا هو le parallélogramme. Donc là, c'est très simple d'utiliser lorsqu'on utilise le compas. Sans utiliser le rapporteur. Donc قالوا لنا بدون استعمال المنقالة لأن باش نحافظوا على الزاوية. Trouve les mesures des angles du parallélogramme. Donc هاد l'angle غادي تكون 135. علاش؟ لأن بالنسبة لان parallélogramme كل زاوية متقابلتان متقايستان. Deux angles qui sont opposés, ils sont égaux. كذلك هادو. دابا هنا sans utiliser le rapporteur. كيفاش غادي نقدروا نلقاو هاد جوج ديال لي زونغل سون utiliser. Donc qu'est-ce qu'on va faire؟ حنايا كنعرفوا بان لا somme des angles ديال ان parallélogramme ولا ان quadrilatère، مجموع زوايا كادريلاتير رباعي، كتساوي 360 درجه 360 دوغري. دونك دابا باش نلقاو هاد جوج زوايا القياس نتاعهم، غادي ناخذ 360 وغنقصوا منها 135 بلس 135 وغير غادي نلقاو هاد لو ريزولتا غنديفيزيو بار دو لان هادو ils sont égaux هاد لي دو زونغل. دونك عندنا دونك شنو غتعطينا 360 موان 270. دونك شحال يبقى لنا 360 غتبقى لنا 90. دونك 90 دوغري. دونك هادو بجوج القياس نتاعهم وي سي 90 c'est-à-dire كل زاوية غتكون 90 divisé par 2 donc 45 degrés. donc هذه 45 degrés وهذه 45 degrés. donc هذه هي la question. nous n'avons pas utilisé، استعملنا غير les propriétés ديال الباراليلوغرام. دابا الخصائص شنو هي؟ هو كاينة طريقة أخرى نقدروا نلقاو بها هادي وهادي لا صوم نتاعهم 180. كل من بين لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام دو زونغل كي سو سويف لا صوم نتاعهم 180. كل زاويتان متتابعتان مجموعهما 180. دونك انا جو مو رابيل با لا ريغل، دابا عاد انتبهت ليها، وهي سي اون ريغل كذلك. يعني هادي زائد هادي كتعطينا 180، هادي زائد هادي. اذا مني كانت عندنا 135 كان علينا نديرو مثلا 180 ناقص 135 كتعطيني 45. انا لقيتها. لا ميم شوز عاوتاني هنا غادي ندير 180 ناقص 45 تعطيني 135 ايتترا. فوالا دونك هاد دو ميثود دابا عندنا. دونك اون باس ا ليكزيرسيس نيميرو 5.
sur le tangram. Donc, هذا سميتو le tangram. J'identifie 3 trapèzes et je détermine la nature de chacun. Donc, هنايا غادي نحدد 3 ديال شبه منحرف، 3 ديال لي trapèzes. Donc, عندنا واحد ها هو، هذا c'est le premier trapèze. Donc, on va tracer le deuxième. Voilà, هذا c'est le deuxième. Donc, هذا c'est le deuxième. وعندنا le troisième trapèze. Donc, هو هذا. Donc, 3 trapèzes. Donc, غادي نعطيو لي نون تاعهم. Donc, عندنا اللي بالخضر سي GCEH. Donc, GCEH. هذا le premier. اللي bleu c'est FBDG. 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 Et en rouge, on a FGCA ou la ACGF. ACGF. Donc, في la nominalisation ديال الاشكال الهندسيه ديال لي فيغور جيومتريك دائما كندورو، كنبدا من هنا ونجي داير ACGF، اولا نبدا من جي ونقول GFAC، اولا GC. ليسونسيال هو خصني ندور، ما خصنيش ننقص. دونك هنايا ACGF. دونك يمكن تسميه كيما عجبك. دابا انا خديت هاد التسميه، واحد اخر غادي يقول لك لا انا نبدا من اف. دونك FGCA. دونك سي جوست لا ناتور نتاع هادو. دونك سو سون دي ترابيز. شنو كنقولوا؟ دي ترابيز ريكتانجل. لحقاش علاش ريكتانجل؟ لحقاش عندهم دي زونغل دروا. دونك كل ثلاثه بهم عندهم دي زونغل دروا. دونك سو سون دي ترابيز ريكتانجل. دونك بقى لينا ليكزيرسيس نيميرو 6. reproduit la figure ABCDE sur une feuille blanche. دونك هنايا طلبوا مننا اننا نعاودوا نرسموا هذا الشكل الهندسي على واحد الورقه بيضاء. دونك هنايا pour tracer هاد la figure هادي on va comment par quoi je vais commencer bien sûr. Donc est-ce que je vais commencer par le triangle ou bien je vais commencer par هذا c'est un trapèze. Donc شكون هي هنا par quoi je vais commencer. Donc je vais commencer par le triangle, c'est mieux. Par le triangle c'est إذا غنرسم المثلث اولا. دونك غادي نرسم، غنحدد لو بوين سي ولا دي. غنبدا بلو بوين دي مثلا. ça c'est le point D. et je trace هاد لو كوتي دي سي. هاد لو كوتي دي سي ناخذ فيه شحال ما بغيت، سي با غراف. دونك فوالا دي سي. ثم je vais en utilisant le rapporteur je trace deux angles de 45 degrés. donc وهاد لي دو زونغل غادي يتلاقاو ليا في لو بوين بي. ولكن عندنا اصلا هذا سي ان تريونغل ريكتانغل. علاش؟ لان المثلث هذا سي ان تريونغل ريكتانغل اي ايزوسيل في نفس الوقت. ولكن سي با غراف، حنا فورسيمون ملي غناخدو دو زونغل دو 45 دوغري المثلث فورسيمون بزز منه غادي يكون قائم الزاويه. دونك غادي يكون ريكتانغل. دونك ان تريونغل. دونك هنا هذا لو بروميي. دونك هنا غنديرو غير واحد الخط، ومن بعد غادي نرسم ان سيغمون. من بعد غنمدد عاوتاني لا ميم شوز. جو في تراسي ou bien je vais mesurer un triangle ou bien un angle de 45 degrés. Donc on a 45 degrés. il y a 45 degrés. donc وهنا غادي نحدد واحد لو سيغمون، بتي سيغمون. دابا غادي نحدد التقاطع باش نرسم لو تريونغل نتاعي اللي هو قائم الزاويه. لاحظتوا دونك سي ان تريونغل ريكتانغل. دونك هذا سي لو بوين بي. دابا qu'est-ce que je vais faire pour tracer le reste. دونك غادي نمدد هاد لا دروات، غادي نمددها ان سيغتان ميزور. دونك هنايا غنلقى لو بوين او. دابا غناخد le l'équerre donc pour tracer un angle droit. donc voilà l'angle droit. وهنايا غادي نستعمل عاوتاني هنايا l'équerre pour tracer l'angle
لونجل دروا كذلك لأن عندي هنا زاوية قائمة. دونك سي با كراف. دونك هنايا فوالا هنا عندنا هاد لو غيست هذا غادي نمحيو. Donc la question qui se pose d'abord, quelle est la nature du quadrilatère ABDE? ABDE. ABDE, donc c'est un trapèze. Donc شبه منحرف. Donc c'est un trapèze rectangle. Rectangle لأن عنده جوج زوايا قائمة. Rectangle. Donc c'est un trapèze rectangle. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les quadrilatères du livre des mathématiques Archipel de la 6e année d'enseignement primaire.